Okay ka, ma'am? Ma'am, free rides, ma'am, for my vlog. Wala, para makatipid ka. Sir, sayang. Asa ka dapit? Tara po din na duty ka ng... Ay ka nang naisisibin? O ka ng Junos. Ay, sayang ay, free ride to the vlog. Si cancel lang, ma'am. Treat me like a rose. Give me room to grow. Okay, re-upload na ko, ma'am, for my Sige. vlog. Tagaan na kay sticker, ma'am. Sayang ay. Tipid unta ba? Naraman day. Aman day dapat ingyo, ma'am. Diara ko sa Catalinain, gastein naman ko. Ay, sige lang. Next time day, basi makakuan. Sige, Thank thank you. you. Bye-bye. Happy, ma'am. Palo ko, ma'am. Ay, palo. Ha? Nakita na ba ni mo vlog? Ang Nakita na ba ni? aga-agi ko sa'yo, maga si Mungol. Bantok na di mo ka hadlok, no? Sige, ma'am. Thank you. Sige, ma'am. Bye-bye. Sana nagustuhan niyo yung videos natin guys, kahit hindi natin nagawang pasakihin si ma'am. At kung nagustuhan niyo, pag-share, like, comments, and see you in my next video. Okay ka, ma'am? Ma'am, free rides, ma'am, for my vlog. Wala, para makatipid ka. Sir, sayang. Asa ka dapit? Tara po din na duty ka ng... Ay ka nang naisisibin? O ka ng Junos. Ay, sayang ay, free ride to the vlog. Si cancel lang, ma'am. Treat me like a rose. Give me room to grow. Okay, re-upload na ko, ma'am, for my Sige. vlog. Tagaan na kay sticker, ma'am. Sayang ay. Tipid unta ba? Naraman day. Aman day dapat ingyo, ma'am. Diara ko sa Catalinain, gastein naman ko. Ay, sige lang. Next time day, basi makakuan. Sige, Thank thank you. you. Bye-bye. Happy, ma'am. Palo ko, ma'am. Ay, palo. Ha? Nakita na ba ni mo vlog? Ang Nakita na ba ni? aga-agi ko sa'yo, maga si Mungol. Bantok na di mo ka hadlok, no? Sige, ma'am. Thank you. Sige, ma'am. Bye-bye. Sana nagustuhan niyo yung videos natin guys, kahit hindi natin nagawang pasakihin si ma'am. At kung nagustuhan niyo, pag-share, like, comments, and see you in my next video.